Phôn hana ipan. Diba lé ureueng nyang mita rumoh nyan baru ilôn lapor. Mamak nyoe merupakan tentara GAM, memang beliau meninggal keunong timbak watèe peperangan di Keulibeuet. Di Keulibeuet watèe nyan. Bantuan bacut. Jadi harapan ureueng droeneuh ukeue kiban keu ureueng tanyoe? Ya, watèe nyan, walaupun kon niet geutanyoe untuk nyan. Kon niet geutanyoe untuk mita pèng dan kon untuk jabatan. Tapi murni nyang keikhlasan untuk berjuang keu nanggroe watèe nyan kan. Ha, bantu walaupun tanyoe hana rôh muprang, na rôh keuluwarga tanyoe. Ha, na rôh idrop keuluwarga tanyoe. Ukeue semoga perdamaian nyoe ukeue nyang ka berjalan nyoe memang langgeng, beusabe-sabe bertahan dengan syarat peue nyang ka lheueh dijanjikan dalam perdamaian MoU nyan GAM ngon RI, mandum-mandum beu ditepati, bèk mingkar janji. Bèk mingkar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Teungku Muhammad Nur SHI, di channel Ureueng Tuha 76. Kali ini kita akan mengunjungi ureueng tuha awai yang terlibat dalam perjuangan dan bahkan sempat di-drop lé pemerintah Indonesia gara-gara membantu ureueng GAM. Inoe geutanyoe langsung mantong tatamong bak rumoh ureueng tuha geutanyoe nyang pernah terlibat dalam perjuangan. Ha. Assalamualaikum. Baik, teman-teman, inoe langsung geutanyoe akan tawawancara ataupun tapeugah-peugah haba dengan ureueng-ureueng nyoe nyang pernah membantu perjuangan dan juga na pernah di-drop, lagèe Kak Jamaliah. Na pernah di keluarga geuh nyan, bahkan adék nyan sidroe nyang bernama Muhammad, meninggal syahid waktu peperangan di daerah Keulibeuet. Ya, daerah Keulibeuet, ya. Inoe datang bak Wa Fatimah, geuhnyan juga na di-drop, aneuk nyang bernama Syahbudin. Awai watèe nyan, watèe masa, na peue kheun? Watèe masa Bang Arjuna, watèe masa Bang Arjuna. Bang Arjuna phôn watèe rombongan pat musom wah, mana buet? Bak rumoh droeneuh. Bak rumoh droeneuh musom droe ureueng? Salam. Berarti watèe nyan droeneuh i rumoh? Na trok tentara? Ureueng droe na i rumoh dia? Berarti drop droeneuh watèe nyan pajan drop? Watèe lheueh keupong uroe nyan. Berarti uroe jih cok neuh iba ho iba? Trép drop neuh? Nam sibuleuen. Soe-soe drop keuluwarga neuh? Nyak Mat, Harun. Kan keuluwarga neuh Harun. Keuluwarga pun wa. Wa. Wa sidroe Harun. Nyan Harun watèe jak gotong royong. Nah, mau lam lo cit. Gotong royong kan yue grup Langkrueng inan. Ke Harun nyan. Nyan baru icok Harun. Berarti droeneuh watèe mè lam lo na ipoh-poh. Ibah ipoh tu deh. Kai tanyong. Brat ipoh. Kiban brat. Jawa ya. Na uroe nyoe peue na nyang ka na bantuan keu droeneuh na? Na. Na, oh, pèng na. 10 juta. 10 juta. Nyan watèe masa uroe nyan. Ya. Watèe masa uroe nyan jok pèng 10 juta nyan. Laén na jok lé. Oke, 10 juta sagai. Oh, meunan. Di tapol napol lah droeneuh sebagai ureueng nyang ditheun uroe nyan. Ureueng nyang di-drop. Mana wa? Anu peue na i-drop cit? Itu na i-drop bang tu. Bang Syahbudin almarhum. Ya, nyoe patah tu. Apa? Patah ro. Ya. Sampai tu abéh mu mantong isi patah nyan. Patah uroe pu padang. Cuma nyang dibi hana lôn kalon. Gohlom na cit na. Hana tapi apa dia lôn ni? Bacut dah lah. Hana, hana. Kan baroe kan watèe ban-ban na, Mak Meugang na aju kah? Hana, Mak Meugang na. Ilôn hana. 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 Ilôn Mak Meugang na. Nyoe Wa Fatimah, bang almarhum, mak almarhum Bang Syafudin di Gampông Keutapang, Krueng Seumideuen. Gampông Jurong, Gampông Keutapang? Jurong. Gampông Jurong, Krueng Seumideuen. Berarti nyang korban trok Bang Syafudin, berarti hidup dah. Dah meninggai kan, meninggai keudroe, dia sakit kan. Wan sinyak darah, poh uroe meninggai nyak Muhammad. Jak awak nyang keunoe. Jak awak nyang keunoe. Poh sinyak nyak kan kabeh umu si seupôt nyan. Sipak, empat orang batu lepas dah. Sipak lôn ngon waktu. Nah, nyang gak akai lah, boh naik laki manok kunoe lah. Udah, itu putih. Nah, udah, ya, urut-urut. Trok nginoe tu aneuk jih ka elhon. Ya. Sakit ka. Ya. Nang ka Jamaliah ka dik. Lalu peue na idrop yuk dengan? Lôn pun jak meulapor, Bang Buleuen. Jak meulapor gara-gara? Gara-gara nyoe, gara-gara ada almarhum Dek Mat. Ah, ditimbak Dek Mat. Watèe Rajab. Sebelum nyan? Sebelum nyan jak meulapor cit. Na mita-mita Muhammad rumoh? Jak mita hana, iba lé ureueng. Ah. Iba lé ureueng jak peuleumah Muhammad. Ah, jak peuleumah rumoh. Watèe phôn hana ipat. Iba lé ureueng jak mita rumoh, nyan baru ilôn jak meulapor. Muhammad nyoe merupakan tentara GAM, memang beliau meninggal keunong timbak watèe peperangan di Keulibeut. Di Keulibeut watèe nyan. Nah, dan beliau Kak Jamaliah nyoe merupakan kakak kandung daripada Muhammad. Man selama nyan peue na perhatian daripada ureueng tanyoe, pemerintah? Na ibi péng 1 juta. Nyang pajan? Ka trép lheueh meuninggai jih ureueng nyan. Ah. 1 juta ibi péng. Nyan Mak Meugang na. Na sabé trok, na Meugang. Trok Meugang nyoe na. Ah, Meugang beurasa na sabé na. Itu, ah. Laén hana. Ya. Ah, rumoh ureueng nyan. Mau, mau bantuan. Bantuan. Pokok jih na perhatian lah. Wah, ka hana rayeuk na bacut lah. Tapi na ureueng-ureueng lagèe wah hana apa kah? Hana, hana tapi. Tapi sinyak nyang di pos di hana. Hai, harapan nyang ukeue ada ya kan beugeubi perhatian, beuna bantuan bacut. Jadi harapan ureueng droeneuh ukeue kiban keu ureueng tanyoe? Harapan. Hai, harapan cit lagèe beureusakan. Beuna permintaan? Hai, permintaan ukeue lam lagèe mana? Hai, peue? Na kadang na permintaan peue untuk beugeutem peureumeun geutanyoe ataupun Hai, hai, dah jih kan beugeutem peureumeun sabé. Beugeutem peureumeun, ureueng, peulom ureueng tanyoe nyang ka duek nang u dalam kah? Ya, dah jih cit beugeutem peureumeun. Nyan ada tak peureumeun ureueng nyan, ka beugeutem peureumeun tanyoe. Ya. Nyan lagèe ureueng-ureueng peue kheun, ureueng-ureueng laén dum nyang na teulibat juga. Na cit lagèe beurita nyan, na ladôm na nyang na geujok, na geupeureumeun, ladôm hana cit kan. Maka tanyoe uroe nyoe kan nyang peureulèe peugah uroe nyoe, perjuangan nyan untuk ikhlas, keikhlasan lah, kan, kan darat peue-peue. Hana. Man inoe ureueng nyoe laju ureueng ka duek watèe beugeutem, ya, beugeutem peureumeun geutanyoe kan, nyang ka memang perjuangan awai watèe nyan, walaupun kan niet geutanyoe untuk nyan, kan niet geutanyoe untuk mita péng dan kan untuk jabatan. Tapi murni nyang keikhlasan untuk berjuang keu nanggroe teuh nyan kan. Ha, bantu walaupun geutanyoe hana rôh muprang, na rôh keuluwarga tanyoe. Ha, na rôh idrop keuluwarga tanyoe lagèe wa na beuet, na pernah droe idrop nyan. Malah disiksa lom sidroe ureueng inong, disiksa gara-gara memang membantu ureueng-ureueng nyang na terlibat dalam perjuangan. Jadi harapan geutanyoe meunan lah ukeue, semoga perdamaian nyoe ukeue nyang ka berjalan nyoe memang langgeng, beusabe-sabe bertahan dengan syarat peue nyang ka lheueh dijanjikan dalam perdamaian MoU nyan GAM ngon RI, mandum-mandum beu ditepati, bèk di, bèk mingkar janji. Ah, bèk mingkar janji. Jadi meujanji meunoe, dipeubuet meudeh. Ya. Berarti nyoe nyang dipeubuet lagèe nyan lom, berarti geutanyoe ka kesekian kali. Dari jameun kan keunong peungeuet sampai uroe nyoe keunong peungeuet. Ha, kiban perasaan ureueng-ureueng geutanyoe nyang ka korban aneuk, meuninggai lakoe, meuninggai peurumoh. Ha. Ujong-ujong tetap sakét até karena memang lheueh meujanji. Ya, lheueh meujanji, hana ibi sapeue. Hana ibi sapeue. Gét meunan deh. Terima kasih kepada ureueng droeneuh nyang ka neubi sekedar berikan pendapat ataupun masukan ke pemerintah. Semoga pemerintah geutanyoe akan geupeureumeun geutanyoe dan akan geupeubuet, geulaksanakan peue-peue nyang ka lheueh geumeujanji antara GAM dengan RI. Mudah-mudahan Allah akan memberi kedamaian keu geutanyoe mandum dan akan geubri keu geutanyoe kesejahteraan dan kebahagiaan. Amin ya rabbal alamin. Saya Teungku Muhammad Nur SHI di channel Ureueng Tuha 76 undur diri. Mohon pamit. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.